Ini penulis semua, blogger semua saja. Okey, assalamualaikum. Sekarang ni kita berada di tapak perkuburan lama yang dipercayai dimiliki oleh Panglima Aceh. Tahun mungkin circa 16, 19. Ni, makam ni dia ada panglimanya, isterinya dan anaknya. Yang menjadi persoalan, macam mana pula pergi perang bawa keluarga. Okey, dia orang tengah cuba betulkan balik lah nisan yang dah senget tumbang. Dan apa tu? Scorpion. Oh, scorpion. Dia duduk dalam batu tu ya? Okey, kita boleh nampak ya dia punya kesenian dia dengan ni dikatakan sebagai awan larat. Kebiasaannya digunakan di atas pada batu nisan berpangkat lah, ada kedudukan. Macam mana ni? Ke ini dia kasih ni. Kita anglekan betul-betul. Saya bersama dengan orangperak.com dan beberapa pecinta sejarah lain dan juga waris Lambo dan juga waris tuan punya tanah di Kampung Pulau, Lambo Kiri. Goyang dulu, kita nak luruskan. Macam biasa je. Macam biasa buat je. Alfred, komen sikit. Ha? Komen sikit. Komen pasal apa? Ha, ni. Tengok ni, ni antara batu nisan Aceh yang terbesar kat Semenanjung. Semenanjung ya. Antara 1 meter eh, lebih kurang ya. Lebih kurang. Lebar dia tu. Kita masing-masing terlupa bawa tali tape. So kita kira jengkal lah. Nanti balik rumah ukur. Satu jengkal, dua jengkal, tiga jengkal. Lebih kurang 3 jengkal kelebaran dia. Batu nisan ni memang dibuat hiasan, diukir empat dimensi tau. Tak seperti sesetengah batu nisan dia hanya satu muka, dua muka. Tapi batu nisan Aceh yang ini, kebiasaannya di zaman Sultan Iskandar Muda dan seterusnya, dia buat empat muka. Nampak? Dia ada empat muka. Empat muka. Semua ya. Ambil buluh tu. Potong. Isteri dia, anaknya. Empat. Panjang, panjang ni. Potong empat, buluh. Atas lurus, bawah tajam. Itu semua orang Lambo. Ha, baju kuning tu semua orang Lambo. Dia memang banyak sejarah lah yang tahu. Yang tu. Nasib baiklah awak dah biasa tanam pokok pisang 1000 pokok kan, jadi dia tak adalah semput sangat. Atuk dia datang sini buka kebun sini macam estet. Takkan anak cucu. Tak boleh. Genetik dia tak boleh. Buat malu je. Ada guru dawan sedap. Itulah kan. Nanti terus repair simen. Nanti saya beli dia punya ni. Tapi ni memang nampak sangat dia punya corak, apa tu, awan larat dia tu. Orang Aceh. Kalau kita baca, dia kata keturunan-keturunan orang yang berkedudukan je yang ada corak awan larat. Tutup bagi habis awak naik atas. Patut tanam lagi ke dalam. Ha, patut tanam ke dalam lagi lah. Apalah. Nanti kita orang datang balik repair. Letak tu simen. Tapi pasak tu. Kalau bukan orang Lambo yang buat, siapa lagi kan? Faham lagi. Ini sebenarnya pukul apa? Pukul apa tu? Pukul anak sindir menantu. Pukul anak sindir menantu, dia kata orang Lambo yang buat kerja ni, kata dia. Tahu dia tahu. Orang-orang bangsawan ni tahu kias. Buat tak tahu, ya. Pedih dalam tu. Lepas-lepas ni lah. Pedih makin dalam. Ini pun dia. Ah, tu dah lama tak jumpa. Dah lama tak jumpa. Bersoreh balik. Bersoreh balik. Ah, ni boleh tolak je dulu. Takut jadi patah juga. Jadi patah ni. Tolak, kena tolak tengah. Jangan tolak puncak dia nanti. Ni pun sambung. Sambung juga. Bekas patah. Sebab tu tak ada dia punya inscription dah tak ada. Dia punya apa? Ha, tulisan dia dan dia punya tu tak ada dah. Tapi dalam apa catatan Prof Yatim ada dekat Batu Aceh tu. Yang Osman Yatim? Osman Yatim tu. Osman Yatim. Tempat ni? Ada. Dia memang ada catat. Awak buka dekat dalam yang Batu Aceh tu. Ada gambar lama tu. Ha. Oh, ya. Batu Aceh juga batu dia sangat, eh. Masih dia buat thesis untuk PhD dia. Dia ada, ada. Orang Aceh sendiri pun banyak refer kepada buku dia tu. Batu Aceh. Tak perasan pula. Ha, bila saya tengok dia punya tulisan, banyaknya orang Aceh buat tulisan akan rujuk buku Osman Yatim tu. Dia pun dah uzur kan, Prof. Kita tanya dengan Dia pun dengan satu Mat Saleh tu kan, Osman Yatim ni dengan satu, apa nama, Parrot, Parrot. Ah, ada seorang lagi. Ha. Nama Parrot macam tu. Dia kerjasama. Kalau boleh ada perjang tu kan, umpil bawahnya ni dia naik. Ini pun dah pecah bawah tu kalau di Kalau dikacau lagi, takut lagi. Habis. Tak apa, nanti yang orang Lambo lah yang sambung. Boleh. Kita cuma pencetus asas saja. Mana tahu dah dia dapat dana. Ah, dia pasti, tapi memang insya-Allah. Memang dalam perbincangan nak betul. Nanti saya akan, insya-Allah lah, saya akan Semalam jumpa YB kata apa? Orang Arab, YB kata peniaga-peniaga. Dia akan usahakan. Dia akan usahakan. Kita tunjuk gambar ni. Usaha apa? Usaha kan nak dapat. Orang tak malu ke? Dah tahu dia pun ini bukan keturunan kau dia merasa tak tahu. Yang buat kerja ni kan. Orang-orang tempatan, oleh kerana kan sayang budaya kau, takkan kau nak diam saja. Kan? Macam tertampar kan. Jadi, dia ketua dia, nanti ketua dia akan collect. Collection lah. Collection. Dana, dana. Dana. Pandai-pandailah aku cakap. Kau takkan tak boleh fikir. Kau datang jauh sini, kau pun boleh berniaga sini. Kau punya fikir lagi bagus daripada kita orang. Kalau kau sayangkan sejarah bangsa kau sendiri, kau datang sini nak duit ke nak jaga budaya, apa, sejarah bangsa kau? Aku wakil tu, bos. Tak ada wakil. Cakap yang benar, bukan cakap yang bohong. Cukup, Pak. Cukup. Mari, mari. Barang, barang. Kalau buat pancang untuk tegakkan benda tu. Kita nak naikkan ni balik ni. Batu nisan ni Untuk sementara kita buatlah dia berusia lebih 400 tahun ya. Dari Aceh dibawa khas. Biasanya batu-batu nisan Aceh ni memang dibawa dari Aceh sendiri. Stop. Ha, cukup tu. Inilah. Takut orang kita. Ah, saya dah nak bawa pergi makan kat luar kan. Ada. Ah, memang orang Indo ni. Yang jaga. Ha. Tak tahu. Siapa abang sini yang tu, yang ada orang Indonesia yang beli anjing banyak tu? Di mana? Dia baru. Di mana? Ha, Bobby nak pokok puding. Ada banyak puding kat sini. Liar je hidup. Dia pun stop. Memang betul kata benda tu. Baca surah. Kata awak dengan mak berjalan kaki dalam ni. Nak bagi pasak lah, bagi kukuh. Nak tegakkan ni. Nak tegakkan balik. Nak naikkan ni. Macam ni. Kalau untuk pegang ni lah, itu orang Lambok teruskan. Sayang ni tak jaga betul ni. Di mana tu lah? Jarang. Mana nak cari ni? Ini bangsa asing ni nampak benda ni. Mesti nak musnahkan ni. Tak mau ada sejarah. Ya. 19, Tapi masa keluarga kami bang, masa tengah dulu, keluarga kita ada jadi pengarah museum negara masa tu. Masa tu arwah memang itu tahun 1970-an lah dulu, itu sebab dia jaga. 1927, 1927 tahun yang British Itu memang masa tu. Pergi seluruh Semenanjung Tanah Melayu nak buang, nak pecahkan. Itu apa ni? Oh, itu yang buku-buku segala artifak-artifak. Yang Pak Ipin cakap tu yang dekat kubur kat Beruas tu bang kena kutip. Negara kita dah pergi kayuh basikal daripada Sabak Bernam. Beruas. Sampai situ kayuh. Kayuh sampai jumpa Pak Ipin, sampai jumpa pengetua siapa tu? Wan Zakaria. Kubur lama kan? Dekat Kampung Kota. Kampung Kota. Kami pada pergi dulu. Naikkan dulu awak. Kita naikkan dulu. Tapi Fred kata dah teruk dah tempat tu, tak terjaga langsung. Tak adalah pergi lagi dah ni. Kita ingat lepas ni nak pergi. Sebab yang sana lagi lama. Masa tu dia tengah nak naikkan ritual. Itu tahun 1400 lebih tu. Yang nak buktikan, bukan gara-gara Islam tu datang kat sana. Ada cerita tak? Bukannya Terengganu. Mana dia punya dah? Empat, tiga orang nak naikkan ke puncak, daripada badan ke bahu. Okey. Okey dah. Badan dan bahu. Kita naikkan. Nisan. Anu. Bismillah. Okey, korang kontrol lah. Okey, kontrol bawah. Okey, kayu. Terbalik lah. Okey. Dia patah ni sebab dia dahan pokok tu lah ya? Dahan pokok royan. Anu, pacak engkau. Jangan tegak sangat. Dia macam kena condong sikit. Ha, condong. Oh, faham. Orang bandar. Orang bandar disuruh. Okey. Orang Seri Iskandar. Mana reti ya? Oh. Seri Iskandar lagi. Nanti kita ikat macam ni, bro. Ah, yes. Betul. Mana ke lagi satu kayu? Benda ketuk. Benda ketuk. Ini ke? Tak payah, tekan, tekan, tekan. Batu, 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 batu. Ya, kot tu dah berpacang tu, dah bertajam ujung tu. Tekan dulu. Ni ah tu. Tu. Batu kat belakang kau. Oh, ya. Ni ah, Fred. Belakang, belakang tu. Itu pun besar kan tu, belakang kau tu. Ah, ya. Tekan, tekan ramai-ramai boleh? Ni ah, Fred. Tekan ramai-ramai. Terbalik ni. Tekan, tekan. Terbalik. Tajam ke dalam bawah. Ah, mana? Masuk mana? Ah, sini. Tak mau. Tangan dulu, tangan. Satu-satu dulu, satu-satu. Dia Nazari macam ni ke? Ha, kepala di situ. Ha. Kaki situ. Ingatkan macam ni. Oh tak, sini, sini. Oh ya. Oh. Live. Eh, ni ambil gambar. Put. Eh, Put ni nganggur pula dia. Tapengkun. Engkau nak sangat nak ikut. Kalah tapengkun. Kalau kerajaan negeri tak nak bagi duit. Ah, tu maksudnya. Aku viral je lagi. Viral ke lagi? Jadi ni, pasal Oh, barulah okey ya. Tak terfikir aku macam ini bukan bangsa Rohia. Ini bangsa kita ni, Melayu ni. Ini kau nak bela bahasa Rohia. Wak, yang ni tak dalam ni, Wak. Tak apa. Tak apa. Boleh. Dan lagi lagi ha. Oh, mana boleh? Sini. Ha ha. Korek. Tekan. Boleh ke? Okey dah. Mana batu tu? Cik baik kita bawa Noah. Abang tak sangka pun makam Laksamana Aceh ni seteruk ni. Sebab masa pergi hari tu. Pasal aku dah tak tengok. Tak ziarah. Ah, tu pasal. Kita pasal. Kau cakap main lepas je. Sebab, bukan, sebab makam ni sebab bang kan. Ah, ni kok. Sebab yang ni. Musuh kau. Ah. Musuh kau. Tapi nilai sejarah tu ada. Tapi bangsa tu, bangsa juga. Tapi kami pun bercampur juga dengan Aceh. Sebab dah kahwin dengan Aceh juga. Kami juga bercampur. Penjilat juga dia, eh. Nak kata pakai apa, akar. Ha, bukan akar tu yang ni berkait juga. Bangsa kita. Bangsa kita. Cuma tu perbalahan kecil-kecil je. Tak faham, anggap dia orang tak faham. Sebab ni pun sultan. Tapi ada yang hasut, bukan penjajah. Ha. Apa jajaran halus tu yang Yalah. Orang dulu mungkin tak mahir perang saraf. Perang saraf. Perang saraf. Sekarang baru nak tahu. Sekarang perang netizen. Masa gambar dulu awal-awal lagi besar ni. Tapi sebab dah pecah ni. Ambil yang baru tu yang besar. Yalah, dia punya kepala dia dah tak ada. Yang ni je yang masih lagi. Ini pun dah patah sebenarnya kan, dah simen kan. Sayang. Ai, jatuh. Eh, balik lagi tak gimana. 400 tahun ya, batu nisan ni berusia 400 tahun lebih. Mana tahu nanti Persatuan Aceh Malaysia ni bagi dana. Ui, besar scorpion dia. Paling awal pun berusia mungkin adalah pada tahun 16, 19 semasa Sama. Yang ni memang berjaga. Ha. Memang dijagalah. Jaga sedikit lah begitu sebab sama pun. Ah, betul, ini lagi awal. Ha, ni lagi awal. Ha, ni lagi awal. Masa tahun Ni lepas ni kita nak pergi keluar sana kat kampung kota tu. 1400, 1500 memang masih tu. Tapi dia dah ada sayap sikit kan? Saja nak kata. Dah ada sayap sikit eh? Ada sayap sikit kan? Ha. 1500 lah. Yang tu memang tahun 1500. Itu kalau ikut kat dalam sejarah. Ada dia punya tulisan eh? Ha, okey. Ada ikut dalam sejarah keluarga kami dulu sebelum Sultan Muzaffar kami ke, kalau ikutkan dalam salah silsilah keluarga. Kami ni, keluarga kami orang besar dengan Sultan Melaka berkerabat keluarga, berketurunan. Satu keturunan yang sama daripada Bukit Seguntang Palembang. Pada masa tu sebab waris tak ada, zuriat diraja dah tak ada pada masa tu. Jadi tu yang jemput Melaka. Putera Raja Sultan Mahmud tadi. Dan tak semestinya apa yang saya, ada yang banyak saya baca, tak semestinya batu yang menggunakan batu nisan batu Aceh ni tak semestinya keturunan Aceh. Ha, kan? Ah, tak semestinya. Sebab masa tu, tangkap. Masa tu pun Aceh, sebab Aceh pun, Kesultanan Aceh pun ahli keluarga yang sama, keturunan yang sama. Tapi 1500 lebih Samudra Pasai lagi kan? Ha, masih Samudra Pasai. Itu sebab keluarga kami mewarisi gelaran Tun daripada Samudra Pasai. Samudra Pasai. Dulu keluarga kami memang gelaran depan nama memang Tun. Ah, dia Tun. Tapi apabila Bugis, pengaruh Bugis datang masuk, dia dah jadi Putro, dia dah jadi lain sikit. Daeng. Dia jadi lain sikit. Sebab masa ketika Bugis masuk, keluarga kami memihak, masa tu ada perang saudara di Perak. Perak berpecah pada dua. Keluarga kami berpihak kepada adik sultan. Iaitu yang jadi raja, jadi sultan, Sultan Perak yang ke-14 tu, Sultan Muhammad. Jadi macam tu, sejak tu keluarga kami dah tak pakai gelaran Tun dah. Tapi dengar cerita banyak orang besar di Perak ni buang nama. Ha, betul. Nama-nama pangkat. Salah satunya ketika masa British berkuasa. Yes. Mereka buru. Diburu. Jadi keluarga kami terpaksa buanglah nama tu, betul. Dan sembunyikan diri. Ya, itu banyak saya dengar tu. Sebab masa tu ramai tali barut dalam di kalangan masyarakat Melayu sendiri. Melayu sendiri ya. Jadi tak boleh buang. Ada orang tengok ingat, eh, apa ni ya? Ajaran mana ni? Bukan ajaran. Ini seni. Seni, seni. Baik pulih sementara. Akan rusak sekejap. Ini sementara je dalam masa 50 tahun ni. Tapi kalau tak ada tindakan, kita datang lagi ya. Nanti kita tengok, tante si dah jadi pokok buluh dah. Kita akan datang lagi ni. Akan tengok lagi. Yalah, ni cut lah. Tapi boleh lah sikit guna dia, tapi dah tak ada kuasa. Sebab dia kena Kalau ni pun ulu yang berkuasa. Kalajengking lah. Ha, ada yang besar sikit. Kalajengking. Tu memang kerja dia lah. Takut terkena tangan lah dia. Dia tak sakit, kita tak sakit. Dah nampak dah. Ni, ni. Tapi tu untuk penghulunya, penghulunya tak berapa jalan sangat. Eh, penghulunya, penghulu. Dah berapa kali dah cakap ni. Penghulu ni yang muda ni. Oh, muda dia. Eh, itu pun 30-an. Memanglah. Anak cucu. Ramai tak? Tak ramai. Pagi-pagi mana ada orang. Tidur lagi. Tidur lagi. Biasanya dah habis ambil kan, barulah. Ha, iyalah. Itu pun dia cakap apa? Eh, ni masa tengah live. Urusan bawah JKR. Lagi pagi-pagi ni. Dia kata macam tu. Tampo dia. Dia kata dia, dia kata dia, dia kata JKR kata warisan, warisan kata muzium, muzium kata. Ha, selalu macam tu. Pada jabatan muzium. Pada muzium kalau PBT tempatan, PBT dia. Ha. Dia lepas tangan tu yang jadi masalah salah satu sebab bangau mengapa kau anu, sebab bangau, oh, bangau, sebab tu lagu tu lagu Melayu. Hei, wah. Bukan Jawa ya. Ambil kosong. Masuk dalam perak.com. Ha, baik pulih. Lepas tu mau dia orang menggeletek kat office tu besok. Gambar kosong dan gambar kita. Dah, gambar kosong. Jom gambar kita ramai-ramai pula. Siapa nak tangkap gambar kita? Ada je sini. Eh, Hud, Hud, nanti kotak Faizal Tahir pun ada.